Tandar Soccer Tongue Jictina Dix Marajirba Cons Tandar Tonbi Chuji Charmbi Sember Dopa Tamchidan Deras Guardinasa Lama Arnbochi Dakushor Pamir Damjuni Quatin Chimburgoni Jibzonti Corson tout dit de salle de sol. Nous avons zibi comme ça dorsim garve kersa pama kara jimba nyekerna sozur nauni tirtuna jatsa so quartir lama namla solvan de nous avons zibi jandun chorni tan tout dit l'on torniam bien tanga Nakchot Tambara Ribi Terzujan Kundi Chukar Tobi Lonchinba Timid Wodzera Javla Solvan Hipsha Kimkin and Rola Gypsy Tire Timid Wodzera Yontil to Tiran Sodo Wodasaran Honchin Namkin Nanjurba Jimalabi Javla Solvan Pabanjikino Sugar to Jim Chile Drova Tarala Judabi, the Honam Chon, Dirce Tondon Honchin and Jurupa. Jimmy the Jerry, Yakara Sorovan, the Chester Jerry, Tibo Javala, and after to be one sugar car. Someone from Chudungal around to look. Jimmy the Chuji, one Boro Sorovan, the Tomava Jib the Sanya Button Mantril Manrungun Samundom Zepar Lama the Chuji Tambini Javla Sorvan the Sam Suchin Kurungun Jerembamala Kanuzan Churkirton Bal Honchinepa Angarden alone to the Zorbalium Diletzel. Virmidangaka Boro Sorvan Tonjidr Gombi Shanleva Semlapo Semnidricton Jin B. Rangelerton Rar Gombi Totsider Nipaton Herdulutinium Shodaba Echo Domirjala Unambarashan Chivicha Qued Tambi Jansen Sanams at the bar, Lami Javla Solva and the Cosson to give Shinji Labdo Sol. Tonjiter Gomba to Bereshinjilo, Rixelonki, Zenkam Salapi, Chuzo Domitum Tanyo Bato. Kanumza Churki Moro Sigeho, Jim Chotam Bergay, Jivson Arnu Distandu Jalsa Quartatan him, Chomana Sosoran, Kalatur Tonaba Tartu Dorjin Chansaram Gomzadan, the woman Chijiaji, Potana, Etisum Sarji, Ganjing, or near the ransom churkum, some toms at the Savlama Namla Sorvan. Shirtrazon il Tabatan Monsteranzan be Simni de Torvatan, Varte Wodasalaramo, Hibar Tirsum of Dirsanamji, 2G, Chinji Raji de Torvara Shenji, Namkatam Yambi, Simchin Tamchi Tonta. Yon tabar zubi serdi köbji yiki ngata damba chabdog dorjin chenchembo komor kitsin danyin la tobarfsha te tobarfsha vichit zuba chimbo honchi nyetik mundu tri kamzom la mi jalon ta zindin derni dimdin chabrfshi bala tomar alaton vartag jonton tamran jukton ton somyo bale ti tombo laton de son ni bar jonton shabak kapt Nibar Jonton Shabatinian land or Zobachim Bonhonchini ticket motion and Gorgondo Nam Som Lamatam Bizarjin Chertavage and the Jitter de Shavan de Laxam Tamonshi Mundo Taman Gorgondo Yamlin or Music Nilam Poet on Samio Baleti Tombos Tombos Andre Tombos on Niba capture Niba
tumnangur la lam tamchi jermerdo Jabsandrova Tabachim Bushanjim Chod the same Kirba Gartiner Digdub Dorji Saint Gomdin thinking Sosak by Mandel Dibji teacher Tochoba Kasili Sosak Tobi Hiranjin Shavi Tabkin Tarsim by Laminam Jurtan Tuyo Bali Titombo Sony Niba Tabachim Bushanjim Chod the same Kirba Jamoter Tela Samyo, Sami Vji, Love Jamatam, Shanjim Chok the Simki, but Monjukul have Shabzomata Samyo Bali, Titombo, Nitini Sonin and Atak Samba, Sami in the Monjukul have Shabzomachambo, Tikapt. The Komzona Mijalon and Shed Sarn, Tana, Zimjinanke, the Monjukul have Shabzomachambo. Tela Mumba. Shonchip Jisim Gil Hafshat and Juba Shonchip Jisim Gil Hafshat Shaba Nion and Tombo Sonia, Niba, Juba Shonchip Jisim Gil Hafshat Shabak Capdris 典礼大案根本上司，祈祷大案根本上司赐予心相融之加持，愿尽虚空之际，一切有情即生皆能获得十生无知之金刚车的果位。为此，大圆满龙清心地潜心引导文普贤上师言教与潜心备忘录相结合而作宣讲。此又分为除首义、中论义、后记义分三。首义宣讲完毕，今天所宣是论义。论义乃是大圆满龙清心地供不供之前行，由无等上师无谬之口传而所作之笔录。此又分为三：共同外前行、不共内前行、修持正行之之分，接近往生法分三。而第一宣讲完毕，今天所宣的是第二：不共内前行。此又分为诸僧道之基师皈依、学入大乘、发殊胜菩提心、清净委员罪障、年修金刚萨埵、积累十年之量之共曼迦乐，顿然断除始末之故沙利积累之量，自相续生起正悟智慧之究竟方便，上师瑜伽分6个科办。而第一宣讲完毕，今天所宣的是第二：学入大乘、发殊胜菩提心引导。此又分为修四无量心、发殊胜菩提心、愿行菩提心之学处分三。而前两者已宣讲完毕，今天所宣的是第三：愿行菩提心之学处。此在普贤上师演讲当中已宣讲完毕。今天是在备忘录当中宣讲愿行菩提心的学处。愿行菩提心的学处又分为圆菩提心的学处和行菩提心的学处。那么圆菩提心的学处已宣讲完毕，今天所宣的是行菩提心的学处。对了Juba Shanship Jisim Gil Hafshala Part of Simba Tula Alhapa Yubananga Tandi Ringapa something part of Simba Alhapa Capdis 行菩提心的学处所宣讲的是修学六度，那么六度当中，今天所宣的是第五度，禅定度。Oh yeah, something part of Simba. Tati ngaba something part of Simba sinde ta something singita sim ta something ngo se gunri na timsga sim number yema mipa tela te something sinde tati number sim number yema mipa something te part of Simba la ta lamna se gunurete taga something dribsi bala ta chi something dripsik jizga te li wimbala tenji tan taga sim wimbala tingun rese 那么今天所宣的是禅定度。那么禅定的本体是什么？就是没有散乱的心，就称之为禅定的本体。那么要修持禅定，那么修成禅定必须要依止，就是2个条件。那么第一个就是身要依止寂静，心要依止寂静，才能修成这个禅定。我也得，第那个考试里文本定把的讲的算呢，是个努力的，文本了定把讲的算呢，多那他第二个考试呢？sim wimbala timba jambu teresi 身依止寂静之前已宣讲完毕，而今天所宣的是心如何去依止寂静。我也得，这个是
sem li di sem wen bala timbala she yushilla chaba poma tana nang semchin la chaba poma ni yon nang te she yushilla chaba poma kar kond soneta tereng nang semchin la chaba poma tabshi bak kabris 那么生移植基金，那么同样的就是要这个对外身外之物断除贪执和这个对内的这个有情断除贪执分二，这是第一选项。我们今天所选的是第二，对身就是内的有情断除贪执。哦也对，这个卡森公的现在的他温别出来。 something the drugona sigunre drugona wimbi ritulla tingo te wimbi ritulla timbi kaus ta chi tagni la malon va ta chi ndopa sonim ji ta la malon va ta ngarse tipin ta listo la varchit cherve ter ta kam tagni la malon va ke 那么昨天也选讲了移植激进而修持禅定，那么必须要做到就是不堕入两个极端，不堕入众情相乐的一端，或者也不堕入就是过分的疲惫或危及生命危险的这种苦心折磨，千万不堕入这两种极端而移植激进。我也对，这个他温比出来，他你来说。 sonim segunarte tam dornana noem biritulla tinena tim tagni la malon vas shi goso der tam tagni la malon var shi ni ritulla soneta shi de li wimberte tin zamsk pan marine ta ritulla sonena te nang simte ta ornam tog wingon sim ornam tog de wingonri na martogna shi retrozgan na te wimbaz yen zamsk pambayon marine no simornam togta ta wingonris 那么移植激进修持禅定，那么必须就是说不要堕入两个极端的，而去移植激进。但是移植激进光生移植激进是无益的，而且是要远离分别念，就是要说这个心要这个激进妄念的，那么才能这个有益的。对。 다들 때는 능그 남톡도 torgus 남톡도 torgus ρ초다 손이 능그 남톡도 torgus 다 남톡도 춘주 torgon 레스나 나서 딜라 손간 디터 카르츠 추드 터터리 딜라 실 넘버 토비 가야와 탐치도 선 구소 챕터 ndokampi ndopi yonder nga bonda la chakha jinni ndopa yillaso tetak nani sim maya varshipa sim magni varshipa magni par varshipa yil vemiti devala chakba ndayimpi ndokh tsurta nante son goso 移植激进到了深山以后，就要放弃这个分别妄念的。那么，如何去这个放弃，就是断除这个妄念呢？一般来说，就要需要除去许多的分别散乱的，尤其是说爱念沉迷在这个欲界的五种妙欲之中，一直渴求，其中更能使人心生不定、心生欢善的主要就是贪爱对境，就是女人的安乐。因此，要着重断除这一点。哦，也对。 단디 리에디 셔 웬비르 촐라 손데다 남토 다 머기와 그 세군리아 남토 머기와 그 남토 그 예와 탐치다는데双고너리서 那么移植激进到了深山以后，就是不善的所有的分别念都要断除的。对，챕터는 ndopi yonder nga wonder la chakhan jimba de franco ne rison ta chi chaperton na te wembe ritola son kavs ndopi kamji yonder nga ta ta ko na te zu da to ro
rakshāla sopa ndirtāwala dorna chakzin chakhin zin zimba ndayin nirini ndila nana te ndopi yondar ngawola chakhin zinni te sim aghayan jo nirini dirtāwala te ta aghayan sonji chanzi yinna sim magni per aghayan verpsi nirisom 那么有气要断除五种妙欲，就是说断除欲界的五种妙欲，就色声香味触，称之为五种妙欲。那么对五种妙欲贪念和嗔迷是心生乱乱，就是会散乱的。因此呢，五种妙欲也要断除的。哦，那对。但这个文笔是出来送你这个人啊，这但那个冷直板啦他吃进的。 nda tamchit ta mit mron az yinrini nda ta tamchit on rang jurwa laglang ka stang ka 지금 depth on the gonerisik 那么此等在修道中是必须要居住的。那么在修道当中，那么必须要实际的去奉行和实践的。哦呀，对，这样给加班讲呢，这达达zuba chimbu ndalana te ndarta wimbi ritual tende de zupa chimbuke ta ngurji tenit stopi tabla de ta jurwa lang tang ten dip gonrisi 有其一直接近，而就是实修这个大圆满法，而就是证悟这个此性，而大圆满这此性的话，那么此等更加要实际去实践的。 哦，也对，那先nam to kaya wale sig de trol secondaria sem nam to kaya wande pon matup teni zonti de zuba chimbu ke rngurji de tawate toktam no maris 如果没有断除这个分别散乱，或者没有从分别散乱当中解脱的话，那么大圆满这正心是你是无法证悟的。对，天地可能呢，天的温巴拉天气的当很多你讲而且温巴拉天呢，人个什么那么多个眼望的上级的很多你讲呢，这而且呢，这是。因此，这个一直精进住是非常关要，一直精进住而断除自己的分别散乱是尤为重要的。 哦，也对不对？过呢，拉玛尔布奇关真真，拉玛尔布奇，可是天热的啦，那他你们sim rien sim number rien zike zu ja这热山的yield都用得到他们吃的啦，我嘛他这个占把的 hibjin 的定的dila si yanka ta ndoyon de tamchitela nanate har chize gonri go yil tela nzem jitela ngoma tsotso zutun yin tarse 喇嘛仁波切大安者一生当中对这个就是五种妙语，就是色声香味触。那么以正知正念，就是说根本就是说以正知正念与这种五种妙语所缚是禁忌，或者是所缚，就是以正知正念根本不让此五种妙语所缚的。 no timra indan ta lamarmbuche kwadanjan timra ta querna yarkanda chig chigjare ta khor ti jambert zamkan nang tara te jigdu jamarto ngomar go shiso zanan te vanmar ta chig ta yarkanda da segundria timra ta sote 때 ngachake chi thori 다 시선다리 션 시선다리 션다 다 지금 저제군으로 다 pen 모토건다다나 그 메토건다 사치 보는데 다 야라 건칸다 팀다리 션나 약간 지금 메토가 티 어디네리 아다 팀 출는데 진짜 조아 조는 말이 CFC는 말이 다가 지금 야라 건칸지게 지금 리리 션단나 다 지금 코르콘한테 툭노 당신자즈 암윷
taga sigiri shonna tundu jidikon taktanni tundu shon mari tamar ko uri kar ta chi har chi shusori wadda lori chi lushoza chi japtandi chi semda tanzi da yo niensa yaktanan te shusori wattandi konate zugla chak dala chak zugla jin dala jin da simma nawen tagdak wan to khorjoni ta tiragan kya gornang tarasi dung du urenda sonda da tanete lamarambochi ta chi ta lo chakari nang tangari rin wad awad mod timda marta ko jagas tanene timda chi simma shurto yansa zona matsanne shon maris 有些喇嘛仁波切大恩者的话，一生当中几乎待在这个清宫中不外出的。比如说夏季的话，那么夏季的话，这个草坝上就是说百花齐放，而且就是也不是很冷，也不是很热。那么这就是应该就是说轻松。我们有些时候祈请喇嘛仁波切就外出之时，那么说不需要，是有些时候就是说到夏季热的时候就透风，也许身心会轻松一些。但是说这样的话，就是被外面的色或者声所缚的，那么就是一生当中根本不就是禁忌，就是被这种色五种妙语所缚的这种场所，或者是根本不注意。也就是说10多年当中几乎就很少外出，就是这样，就是禁忌的。哦呀，对不对？应当。这个开始这个那这个就加开一环的那大这个大山上西门的对不对？有呢。Tannente lamarambuchige masa tannete tajitana tela jimba yijitana timdauna tela harachige sim horjojunanda tanni yotan maris 尤其是说一些就是财物很好的财物或者此等看见根本不去看，或者说让心被此等财物会对此等财物就是弹指，或者是说心被此等所缚，根本不去这样去做的。对。대 타나는 때 지금 딱 하나는 워름 심보즈다는 지금 통지즈가 정말 심보즈는 토나 단내는 다 기밋 손다데 워름 심보자 라마름 보치게 할음 끝이 때니다는 때 워름 심보자 도마시 카나 차츠마즈 아또 응마 시타르 마리 ten thonjendra ke rigdana zaje ke rigdra jendra ndamandra chakaton tan ni masak tan ni tundruda dinante ngra kr tela jimba khorda de sim number tagyan de te chi ro jimbo zgan na chag jin tagate sim number te agyan de tundru tan ni zatar na maris 那么同样的，比如说一颗糖，很好的糖都不会去享用的，尤其是饮料或者是种种的食物，对此等就是说，根本一生当中几乎就是一颗完整的糖都没有享用过，不是对这种胃，就是说胃呢就是贪念和贪执，而且被这种胃所缚，几乎都不会去做的。对门这样的，这个这个木个这个一拉个样山的，那有这了样山的，他对门这个他个。tror dong len taga nene chi timdaz dana chipshun mazak tan nene te shon maris 就是眼色或者耳声音就是所缚的根本，尤其比如说唱歌跳舞的，根本不会去看的。timda yin tan de taga chi tong ko ne kap samri yak sika ta chi zugzirina yakse jazz kona yak tar gimek sig sem number yanzi master jagas onanate ndia tondrna chichi de mek semz ayan jozi da chagda mosam chizi nam togzun chuzi de master gimek sonda de tongo chijare kar ta ngche yakzi de atat ngonda machga yakzi varsi yakna taron nyan
대 기메터 손데 딴네 스타진다 콘크스진다 딴 냥진다 팀다 자타르 말이 那么就是有些好看的或好听的，刚开始的时候哦好看好听，也就是顾我们的面子，就是说好看好听。那么接着就是说哦没有必要，这些是无意的，就散乱的音根本没有必要，根本没有必要会这样做的。팀다 인자타르 뭐마 짱 팀다 자타르 더 지금 나자 있나다 대체가 소커 다 코르크 뭐마 지금 나자 식도 나 안득나 마르고 자가서 지금 나자 몽즈 지데데 테 치즈고네르고 테 락샤라 테 진짜 척다다 딴네는 테 능는 말이지 同样的，一生当中就是衣服也是穿一件衣服，而根本不会就是换很多衣服，对这个是就是有贪念或贪执，根本不会让起这种贪执的。对，俺说那马人不去，这个阿里根本的人的地方呢，他还落甚至这个还落甚至这个那马人不去个关键说嘛子찜 대 뇨지다 요나 말했다는 소마즈 찜데 콘르크 소마즈 곤지 소마즈 남느즈 로 섬치 잠자 엄마 짱근는데 곤지 소마즈 남뇽의 말이 就是喇嘛仁波切大恩者以前在长格尔仁波切尊前之时30多年当中，就是买新衣服，其实根本当时是无法买到的，就是去缝制一件新衣服，就30多年中根本没有缝过一件新衣服。对，就是个阿里仁波切个，等着送的，喇嘛仁波切呀，他这个关键说嘛的，他们的mergo uire magun，这个关键说嘛是公开起的呢，他。和我当松波，当个咱们马上这个时候你也话买，天地跟那全吃那么吃，天地这个的空个关键，你话的吃个的吃个关，这个说嘛吃个是没个送的，也送的呢，第送的呢，他这个拉马人不去空个关键吃，我第等个呢，这关键的空个关键，没几样子呢，这个的关键你话吃个的。콘르크 나다데 튼준자데 할람 로 섬치즈가 맞았던 콩고 돌리 소마즈 콘 마음뇨 돌리 소마즈 콩고 조 마음뇨 라마르보치 那么长根仁波切当时就说好，非常好，就是说不应该去织一件新衣服，因为我们去织一件新衣服，我们的财产都是说行者王塞的财产，不应该去织一件新衣服，因为你也不冷。那如果冷的话，也可以穿我的就是我的这个旧衣服，这样的话也不冷。就是喇嘛仁波切也说好，就是说从来就说一生当中，也就是说30多年当中，从来没有就是说织过一件新的这个上衣，或者就是说买个一件新衣去穿过。是没有的。哦，也对。这个都是罗甚至即使拉马人不去公路等起的这去等起呢，上这个地他说的这个人不去啥个呀，他这个当个玩的公就是公用的马人呢，他呢公路也人拖呢呢。天地呢，公就是说嘛的，怎的这个周日济南嘛，到这个是，这老说门说呢，这个单把心情个多难门中的人呢，这个公就是怎那确个说的，这呢昨天空个之家的，他这个公就是怎的说嘛的，公就能的对着在娘的这些。那么此后的这个时候到高速就是60岁和70岁之时，那么长根阿仁波切说很好，以前的话没有就是裁缝过或者是买过一件新衣服或织过一件新衣服。那么现今呢年龄也大了，年龄大了以后应该珍惜这个身体，珍惜身体是为了这个利益众生，因此可以就是缝制一些新的衣服。那么之后才开始就是织一些新的衣服去穿。我也对不对？天地讲呢，得到很多呢，我们把那天的那种天呢，这个需要这热山拉苏巴得到了，我们天多人了，人吃到呢，sem多个，天方个人那么多呢，天多人了人吃的方嘛的呢，天sem magnet的，
一至几经以后，那么自然就是对五种妙语色声香味触，从心中就要断除。如果对此种妙语没有断除的话，你的心就无法住，而被分别念或者是所缚的。哦呀，对么的嘞，对当时就是个爱人干的呢，拉玛那巴的还的看人过那这个呢的。看人过那这个的，送的人那拉玛木去看，这个站的、站的，牛南就过的，马的，冲他个的，马的，多克过那从看样的人呢，当然了的，家产的牛南就过的，这个就看。家产的牛南的，也提到广东省过的，广东省的木上从看那上。家产的牛的，这个也是看人个选的这个用的，看从看呢，你们这个说那个，但这个你们中央咱们这sem的出来这个国际马路那些个那俩sem的，rien好了，对，吃根头那对么子那对，是，我对么子讲那里，我这这个也得他们都那对，Rigi secondaria tarta ondornana ko tirantikan timidari notineri son tem la marmbucheka te ngancho ndi yachin chugarka chosir chaka tandana yachina tsungkanda timda yona mara dokorna nyo mati tromtana nyona jogoneri ditazon jodi kona rasa rasa zaga masatane tsungkana njo chon mara ka tsungkana njo kona lamdangar gomba jida de tindu jodi ta chi na dori la gomba na jinda tang nanti nga chipji ke sonda da ta nga to nyim konje yar thongo ne timda na te gomba na go gomba je go janda timda yin tar ta te ngoma ta thamchi ta na chijare zem go ne rena mar to jaga se sim number ta na te ye khor ne res 那么长干仁波切和喇嘛仁波切当时在这个度母深山知识，那么当时就是说，有些时候就需要用盐和这个茶叶知识，他们就要到昌泰去买这个盐和这个茶叶。那么当时就是走路去，喇嘛仁波切讲过，那么走路去到商店去买了这个就是茶叶和这个盐，也是走路回到这个度母深山以后，就是15天当中，就是因为当时去了以后，就是被这个商店的一种蛇子或者生这种所缚以后，15天当中无法还原，就无法心住下来，被迷乱所缚着。那么因此之故就是有如是的损害的。那么同样的就是以前喇嘛仁波切建这个雅金寺知识，那么当时就是雅金也没有商店，只有长台才有。那么长台知识，那么这些僧众就是不是说随意去商店是不允许的，必须要请假。那么请假的话，比如说早晨很早就中午就必须要返回雅金，这样才能去的，因为不然的话很容易被这种所缚的。因此这个在极尽之处知识，那么这种被五种妙语所缚的，那么这种是禁忌的，因为这个对这个修行者是有损害的，心无法静的。哦呀，对，这个这个大的嘛，可是喇嘛仁波切读切的从看呢，你妈这个说那个，这个也让你妈讲啊，他妈去那里。我前几期上那个呢，马子就是我这个这个这些人都用啊的了，那前面这样呢，年轻外面都说个的呢，他啦没得这，我前几期那个这个嘛的，个呢，都这个读切这个嘛的，没个那这个嘛是那大罗行业的嘛的，但个的嘛个的的，我这个听是。而并非是喇嘛仁波切太差啊，就是说一天当中就是去一个商店，就15天当中就是说仍然无法就是还原。而我们太殊胜了，就是说色声香味随意享用，而并非是我们太殊胜，而是我们不知道，根本不认识自己在被色声这5种妙语所缚当中，就是太差过中根本没有认识所知的。对的呢，对的，啥子味道的？这个苍马个这个当然马过呢，这马戏呢也讲起的。但过戏下同这个哎，他们这里这家里的恰苍马子喇嘛仁波切关键是我妈讲的是，但那这个吞的马里的呢，他这家里呢，的确是啥子味道的，真把它吸进点的，不过呢，这是。
那么以前我们是不知道也没有认识，但现今如同喇嘛仁波切大安在如般无法做到，但是我们也应该一直正直正念，而尽力去与喇嘛仁波切相应。我也得，对，多云了，人把的帮你心，人把的多云了，吃很人说呢，人个心。因此，这个就是爱恋和沉迷在欲界的五种妙语当中，一直渴求的话，这心就是说不定，而心思就会涣散的，成为这种对境的。哦，也对。第一能够对样个前边讲的呢，对，一了当心忙呢不啦，因为是子做能够做的一了。文明的地方来吃饭的人别做到呢，但都上各上的人生。尤其就是说，让心生不定或心思慌乱的这个对境，就是说对女人的这个安乐。因此，这个对境就是说必须要断除的。对。当地当地呢，点着上的文明上要去这样的他心的的确是或者说的呢，状态，他这个心number 的人话，地里自然的他不只面的，他只面的人那个呢的，那啦呢的文明现在呢，这个的你把的黑的，那啦呢的吃把的风格呢这些。也就是这个女人就是心被是这个女人所缚的话，那么就是说心思慌乱，就是说无法就是自拔的，要断除这一点。那么要断除这一点，就要思维她的过患，而就是说所谓她的过患，而断除对她的这个贪念的。我也对，你们那么什么个说？我们几把地，我都可能地里不得没去别，我们等，这沙里现来。这个serva baba jen giwa shenship ji shuk ji chu nagbur den jumber shi pe nagmo shi joba yenri so 就需要思维，就是说需要思维他的过患的。如果这个坠落到这个女人的控制中，就无法从中脱身的，所以就叫做女人的，或者说如同这个道天里讲像是。烧体的这个冰雹一样，它能把菩提善法灰尘灰烬的，因此就称之为坏女的。我的，他第二文明当那么的来，先把多不是把啦，je de berkawa tang si ngo maksan wa tang ni je ono pa ma wa tang sim la ta lo jong gon risi 要像这个断除对这样的女人或者坏女的这个贪执，就要从这个因难成办、本体不净、结果多害三个方面来思维而去修心。我的，当波呢说的，让人机说的也谈了，就这边干完了三百张不得，当波呢让人机人马心不。没木伦比，就总是有把西人呐，打做满不马身呐，没得木伦松。那么其中的就是因难成办，那么本来没有付出一定的资产是得不到女人的。作为一个小有资本的人，如果没有给予成群的牛马，是不容易娶到女人的。对。ta vandi si yena ndatil zankham la soba vemeti shukse当个人说。那么即使是一个僧人，也需要有凝骨、皮丹和僧裙等断送在女人手中。对。第二，这个你就这边vemeti我说的，他马上话人说的，对。यातना जे डबर कावा सिंग जिते तात ताम दुरना जिजी मोज मायो को वार्त
vomitown te madumnere mulonere te indikene arje debarka was ter tang ngo moksan was inere vomiti ngo moksan wa karamji chan arje simch sotu karamji chan imbertan ta lo jong gonere 没有很多的资产的话是无法娶到女人的，因此之后就称之为阴难缠般。那么接着是本体不净，这般历经痛苦、遭作罪孽而得来的女人，实际上本体是不清净的，是由36种物质所组成的。我也得，我目前话个让是真，这甚至所处个让是真的，他等于大过的人生，得。tam dorna andi vemitte gaunanati te chise gonere ko dorna ta chi ndimda ta vemitte ge linde onanati ta maksan wa ge ji ta chi samch soju sonde ta timda insa gen dorna di har chi vemite ge lida taxu shajagana mumi maswa ge zi terta was go nanate trumnes yenre sonre tela jenchap chesa ge yerzi on mar perna sha chanda da ta lapan da tan arnam da tan chesur da tan ta te tamchi go nanate chi chara trubyon ge timizka maksanwaga zi samchi sochuk chanzika ramji chanzi yimbarta wananate yena yenarita nate yimbala yimbarta wananate higo narisi 断除贪执必须要使，就是说女人的身体是由不清净的，她的本体是由不清净36种物质所组成的，要这样去试而断除的。那么色也是这样的，比如说她的身体是属于说血肉，或者说鼻涕，或者说这个黄水等等所组成的。因此，这个如是而思维去断除这个贪执。哦，对，但我们第一来木混读的拉巴的当那卡托卡里杰切西。Amari je chagimbe donla chagdan chisir moksanwa kyalwa de chirtar yenna chagayil vimiti hirab rati ngonjuk mi perte hine je jimba je moksanwa arnamba go na glapa nagni na nap mugni na chila soba moksanwa yonri son 现今很多人把目光盯在女人的身上，其实如果认真加以这个审观的话，就是审核的话，她白里透红的肌肤，白色的部分是黄水，那么红色的部分是血液。事实上的话，它就是说血或黄色形成的这个臭皮囊。怎么会是这样的呢？如果借用这个智慧的宝剑，将这个所贪着的女人劈得其鳞拔落的话，那么这时就会发现它的气味不净，物质不净，头脑里冒出的是老浆，双鼻孔里流的是鼻涕，眼里流的是泪水，诸如此类都是会污秽不堪的。哦，对，但是我们听着人个呀啦，温巴啦。 shun se gunria wimba la timbi kaps deta la ta chigba de from lo jong gunri where now chega ngo mari re na ta chi chim zga na ta chi vemit zga na te mzima zi yinna ta te she senti que de tchona chi ta chi ta sang ko na 下午有啥子个是对的呢？但你嘛是对啦，吃呢、饮呢，这个也是有那嘛是那是讲呢，他对这个对科学的科学统的讲呢，对，我嘛这个当没做吧，当没做吧，你看样啊啥，这个呢对日通的个呢，这个落沙，他这个莫生话个，我们南边的马头这个上呢的，是的梅子头呢的，而且都穿呢的，我开始用呢的，
다선 거는데 르제 먹자와 다다 다트마 머심바 아테 올라파즈가는데 뭐마다 지 강원다는 되게 지 코과카시나 지마 노트 트르다 치스 다 지금 먹자와즈다는 되게는 좀 머심바즈 마스터 제가서 때문에 뭐마다 지금 지금 구스타스 건 셈스 양쪽도는데 뭐만 대자가 있나는데 달라는 지금 양아와도 쭉록사 마스터 미네리나 들다왔다는 그러면 비르출라 누구비 감스 다 쳬빠스 근데 셈 같은 데다 쳬빠 이제 그셈디 미티탄들라 진척 뽕치 진척 머티시 그디 쳬빠 진척도 독직거는 디 쳬빠들라는 히럽지 라트 생두지도 팀뇨 히럽지 라트세도 디 쳬빠팀뇨 히럽 라트세들인 디 히럽지 라트 공곤죽 메버타오는데 쳬빠시다 시다데 토토는 시는다지 이소나는 디 텔라는 디 진척 진사거는데 일 데 츠르젠트 마임바세 군들이 막상와 가람지천 임버턴 데 로지오나도 진척리 뽕텀느리스 那么到了基金处和移植基金处，这是以此等方式而就是说修行以后断除贪念的。那么真也是这样的，比如说一个非常漂亮的女人，那么她就是死了以后，在十多年当就是看化她的这个尸体的时候，那么这个时候根本不要说是对她有贪念和贪执，那么就是完全是一种恐惧和害怕，就是当见到之时是呕吐，那么她就是一切都是一些不净的，比如说就是气味也是不香的，那么物质也是不净的，脑泥或者内脏都是一种不净。那么看到以后，自然就是根本没有说是贪念和贪执，仍然是一种恐惧或恐慌当中。那么真是这样，从头到这个脚尖之间，如是分析的话，它的本体是不净无所组成的。因此，只顾在这个移植基金处之时，以所缘女人为就是对境，而就是分析，以这种智慧就是宝剑而去分析，对这种贪念的贪念物，就是分析以后你会认识到是不净的，能断除他对他的这个贪执的。哦，对，对啦，路的对，两十咱们买那个呢，对，两种蒙古玩的，对到路的人个都过那日子。那么这个就是修心，不是一次两次，而是说无数次的，应该这样去修，不断的去修的。哦，对。데이터 음미티 우입 카톡 락샤 섬라 쳬바임베 이블라 쳬비 님보 음미티 리티 찬슨지 줌트로 등 넘버도 곰 카톡 님보 넘버 마르와 넘버 완바 넘버 무와 넘버 비 히그바 자요 민 고다 연락 탐치 식비 넘버도 곰 रक्षा चकबीनियम बुन ले कैरी चकची थामचिला रिगबा जामसो वार्तक ट्रोज दबा ले तंबू कैरी नेन थोपसी वर तवे शावा शिपर खत मम्मी वार्त सिमजम्बे इल्ला शिबा जुबाइन शिसोंबा जन तरता गुम गुन रेस 可是他爱他的因就是费力左翼的，正由于费力左翼导致才贪执女人的这个形体、色身和所住的，要对这个贪执形体加以对治呢，就要观修女人的这个身体是这个熊抱这个蒙受的这个是残根剩饭，修理善相，就是对治贪执色身呢，就要观想红中想、腹中想、庆中想，那么就是重担想，就是烧焦想。对治贪念所住，就是按照这个俱舍论中所说的般的，对治主贪角观骨所。光修乃至这个大海间，就是六观的话，六观就称处理者瑜伽，就是除头主半头成。熟修就是说心，那么慈心专注于这个名誉间，就是说即时作意圆满修。我也
ri tatab jente sonre tatike ranit tam yel vemetje kenri ke namba son yatana kenri chapchi tamchilla son jitari kona ranit tam yel chai ke vemet kenri ke number shitsi ji sam dirwe jiba tamo mastok khatam pagbi namba miberte sam bagam yana tambo chai ke vemet mansam se man teon ke ji ngombartav khil rigba kyasnge wan thong kyasnge wa thakur thamchit nagda chisirji korba si samni tene ramji shnota na chiji simchin thamchit jang ngami mati ramji sanne thar jamsu chimbola thukwarte kenri number son yang ramji ti jamsu ni shnot na chit tamchit ramji ngama jinde soni ngami vemiti liji shit tam yana toshi jivarte khata ripa soni soni li shika li shit kenri karsang wala simzin yang rang li ngama tebjinde gumban tagba mambi liji ndochik jimbo shangchib sanku lula ranli chiwa tamchilla mindihi rantam nyamba tamchilla temondihi ranli chongwa tamchilla wimundihi te kini tetak dana tamchit la mindihi te gom tena shangchib sankwa le tombowe gomsha yenri son 观想就是自己或者是所贪爱的这个对境女人的身体，只是一副骨甲，这刚才所宣的就是对治贪念，就是要观骨所。那么就是观一副骨甲，由这个关节环环，就是相口连接在一起，没有皮没有肉的形象，或者说一开始就观想谈爱的对境女人，就是个眉宇之间就是明显露出这个拇指大的这个伤疤，那么中间是干枯灰败的这个骨甲。 周围均有这个龙脂黄水环绕着，渐渐的，所有外期世界和内期世界都被前面的这个伤疤就是设计，最后在没有抵达大海之间，全部都成了这个骨所。有逐渐的观想，从边缘的大海开始，外期世界和内期世界一步步的恢复如初，一心专注于前面女人身体的一半或者是半个头之间的骨，或者说骨骼复原。 半个身体已经恢复如初，那么心就专注于另一半的身体的长白骨所。再者，如前一样观想自己的身体，这是小乘至中对治贪欲的这个方法。在菩萨乘当中，就把念障于自己的，就是说女人当做母亲想；那么与自己同龄的女人，就是做姊妹想；那么比自己 年轻的女人就做女儿想，简单来说，把一切女人作为母亲想，那么这就是初学菩萨的所修法。哦呀，对，但是这个时候我们这个对于公土过那里，这家的，对我们这那这个那个哈尔滨个马根的黑桑那里，哈尔滨马根黑桑的的，老马人不这个。 hatana shavjin ati huna ndana mar ndi tutuna mar hu tungu gomba marion sa tana la sarton sana shavjin tiri de tinga tana shavjin sana tsonje shavjin sana tsonde ken te pombo tana jagata ndechega ga mar tu shi tiri sonde ken atma tsukwa zo de jarno samu sinayono tiara tma to tonde mazanga 2년 전 맞으면 그때그때는 지금 도 가르는데다는 팀다 지금 로토간 초진데 팀다 고지지 대야 선디근 맞아가 지금 조년 전 맞으면 냥냥 맞지 쭉쭉 따다가 쭉가다가 때들이 근데 그때 맞아 니마 찍다 자즈가는 캄부간 맞은 돈이 맥 대때 잔통디 티 착다 있네 딱딱지 사마시디 티 한다글한다 딱딱 있네 지데데
맞아 사마즈다 자즈 이가즈다 맞아 냥냥마 캅좀 딱딱씩 dadde티긴 다 너무 사람한테 뭐만 건다 그렇게 그 캅좀 힙좀 딱단 팀단다 뭐마 대우체 또나 팀다 리지 那么此等样如般而去观想，真是这样。以前我的父亲的母亲死了以后，就说最后就是在这里，就是说天葬。那么天葬不是这个雅琴的天葬，是冲格式的这个有个空地就南门波切天葬。天葬之时，当时就是用这个刀去划开身的时候，隔得很远，当闻到气味之时，真的是很难闻，很难闻。当时这个实际上要泡这个黑白石之时，根本无法靠近。一天当中，不要说是喝茶，那么饭都无法讲，呕吐就是呕吐。当想到这个喝茶，就是好像就是血一般的；当想到这个吃饭之时，好像就是这个肉汁一般的。总之一天当中，鼻子嘴就是最后就晚上回来的时候头都痛。真心去此味的话，真是这样的。对门的，啥子一公就是这个上多几特别路了呢，我们他们他们还没让人到啥的呢，可但一起就说完了，特别他们。Tester magumna vemete pomar shibate the pon serap kandapon she soma tester the gompi sim dochak tester the gompi sim dochak la when retort la tingo na reson 那么金刚城中呢，就是明管所有的女人都是本尊或者本尊母德之心的，所以不会对这个无生无质的这个幻变贪执会贪爱的，不会的。如果没有这样来观修的话，就会导致女人能毁灭，就是今生或者是生生世世的这样一种下场的。如此这般经究的传习以后，远离贪念之心以后，就移至三界或者移至极尽处。哦，老师，他带上个去的颜色。今天的法就讲到此。Sunam de tamchir ziba ni de tomni ni bi janama pamchi jiga nanchi valve chuba chibin sole doa dulvare go Oh